أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме махкахой, кху шарахь дезткъа шо кхочуш ду нохчой, гӀалгӀай къаьмнаш Совет Ӏедало харцонца тӀе цӀе а кхоьллина, даймехкан ямартхой къаьмнаш дохуш аьлла, Сибрехьа, Казахстане дӀахьажийна. ТӀаккха вайн ма-хаъара, эцу муьрехь буьйцуш дуьненан юкъара шолгӀа тӀом хилла. Дукха болу нохчой, гӀалгӀай, боьрша нах совет эскар юкъахь болуш, и герман эскарна дуьхьал лаьтташ, шайн хьуьнар гойтуш, шайн доьналла гойтуш, шайн майралла гойтуш, эцу тӀам юкъахь дакъалоцуш хилла бу. Амма эцу совет Ӏедало шен болу вай къомаца, шен даимна а шен имперский политикаца хьаеана йолу идеологица, и харц цӀе тӀе а кхоьллина, догӀа а дина, вай шадолу къам а, жиманиг, воккханиг, бер а, цхьаъ къестамаш ца беш, эцу шийлачу 23-гӀа февраль Ӏуьйранна цхьа-ши сахьт бен хан яц шуна, шайн солпал гӀовш а дохий, арадовла аьлла, шайн шадолу даьхнаш а дитина иштта. Вай махкара болу арадовла деза вай къам иштта. ХӀокху дуьненна дуьйцуш ду, эцу совет Ӏедало йина йолу къизаллаш. Масала, Хайбахьехь хилларг. Цигара цхьаъ адам, и цхьа жима бер доцург бен, дона, арадала ца ларош, шадолу адам цхьана божал чохь гулла а дина, дона, цӀе а тесна дагадара. ТӀаккха уьш оцу кепара Галанчожа Ӏам чохь дукха адам хӀаллакдина, цара цу чу кхоьссина, дона, иштта вайна хууш ду. Масала, хьалха Мартан тӀехь дарбан цӀа чохь хилла долу вай нохчой, гӀалгӀай, могуш боцуш болу нах чохь нисбелла болу эцу деношкахь, дона, уьш шаберш ара а баьхна, тӀе тоьпаш тоьхна, хӀаллакбар. Вай хьахийнарг иштта цхьа гӀарадаьлла дуьйцуш долу, иштта цхьа масалш ду вай эцу деношкахь нисделла вайн даймехкахь. ТӀаккха амма вайна цхьа гӀарадалаза доцуш мел ду уьш бӀаьннашкахь, эзарнашкахь. Вай шадолу къам а нуьцкъала гӀала аьхний лелош долу вагонаш чу а баьхна, цхьанний кепара бина кечам боцуш адам дӀасадига, тӀаккха и луьра Ӏан тӀехь юггаре Ӏа чӀагӀделлачу муьрехь. Я яа, я мала карахь хӀума а доцуш, жиманиг, воккханиг, зударий, бер а, и цхьана вагонаш чу а боьхкина, дона, тӀекӀал. И вагонаш новкъа яьхна, дӀахьовсийна хилла. Эцу новкъахь хилла болу, эцу вай къомо лайна бала, хало, иза вай битина бу вайна бийцина. Иштта оцу кепара хало лайна, оцу кепара къизалла лайна вай къомо эцу деношкахь. ТӀаккха вайн ма-хаъара, лераме махкахой, бух Казахстане, Сибрехь дӀакхаьччул тӀаьхьа, я кечбина бух ца хилли хаьа вайна. Бухахь долу гӀийла дохкуш долу эцу къаьмнаш, казахаш, киргизаш, узбекаш, кхидолу къаьмнаш Средней Азера. ТӀаккха Сибрехара шаьш кхаьчна долу цхьацца долу къаьмнаш. Цара, дона, шайн гӀийла сискалца дакъа лоцуш, иштта цхьа жима тӀам накъосталла дина вай къоман. ТӀаккха хӀорш буха дӀакхачале, совет пачхьалкхан идеологино кечбина бух хилла, эс бухахь долу къаьмнашка хӀокхарна гӀо ца дайта, хӀокхарна накъосталла ца дайта, тӀедалош долу боьха къаьмнаш ду шуна. Адамаш дууш къаьмнаш ду шуна, шайн къизаллица билгалдолу къаьмнаш ду шуна, уьш хӀаллакдеш ца довлу шуна аьлла, иштта оцу кепара нохчой, гӀалгӀай къаьмнашна боьха, иштта ямарта цӀе а хилла, кхоьллина, дона. Эцу цӀерца дӀакхаьчна хилла уьш. Цундела дуьххьарлера даьхкина шераш чӀогӀа халонца лайна ду вай къаьмнаш, дона, цигахь мацаллица, дукха долу къам а цигахь дуьххьарлера шина-кхаа шарахь мацалла ницкъ хилла, даа хӀума доцуш дӀадаьлла ду вай. Дала гӀазотехь бойла уьш шаберш. Ткъа вайн ма-хаъара, 13 шарахь иштта бала лайна вай къомо, эцу Сибрехьехь, Казахстанехь. Жима хан ялале, и бухахь долуш долу къаьмнашна вай къам а ша ма-дарра довзийна ду, шен дикаллица, шен гӀазгӀиллакхашца, шен оьздангаллица довзийна ду. Вай наха и Сибрехьа, и Казахстан, И кхин йолу меттигашка дуккха а ялале, хаза битаме ялийна. Хаза хӀусамаш йина. Хаза дуй хьуна шаьш Ӏаш болу меттиг тайина, дӀанисйина, и бухахь долуш долу къаьмнашна хаза масаллина а хуьлуш. ХӀора шаьш муьлш ду довзуьйтуш. Шайн оьздангаллица, шайн культурица юха тӀаккха. И 13 шо оццул халонехь, даймехках къаьстина ду, шаьш доккхуш долушехь. Массо а хӀуманна тӀехь тоьллачу агӀо дуьненан юкъара хӀуманца хьадеана ду вай къам, шен Ӏадат, гӀиллакх, гӀуллакх, шайн дин дитина а дац. И хьахийначуьра, бухара къаьмнаш хьахийначуьра вай, иштта вай къамелехь кхин тидаме лоцуш билгалдаккха луур дара. Эцу бухахь хилла долу и къаьмнашка, казахашна, киргизашна, узбекашна, кхидолу къаьмнашна, бухахь даьхна долу турк, месхетинцашна. ТӀаккха Сибрех агӀо хилла болу, Ӏуьйра Алтай кхаччалц дӀадигина хилла ду вай цхьацца долу ярташка юкъара нах. Цу агӀо хилла болу буряташ, и Сибрехь даьхна долу кхидолу къаьмнашна, цара дина долу накъосталла, бусулба нахана массарна Дела реза хуьлийла кхидолу къаьмнашна, Дала шайн хӀокху дуьнен чохь шайн диканиг шу кхачадойла дона. Вай нохчийн къоманна цӀиллигора цӀа иза дицлур долуш дац, я дицдина а дац. ТӀаккха вайн ма-хаъара, цхьацца бахьанашца хӀокху аренца эцу заман чохь хилла болу Ӏабдурахьман Автурханов, шеца юххехь хилла волу кхо-веа накъост царна. Уьш, вайн ма-хаъара, совет Ӏедална бухахь кӀелахь ца совца, жима хьалхо даймехкара арабевлла хилла бу уьш. ТӀаккха хӀокху Европе, Америке иштта нисбелла бу уьш дона. Иштта Автурханов Ӏабдурахьманна царна хилла волу болу, иза кхаа-веа накъост царна, цара хӀокху дуьненан юкъахь хаза нехан санна чӀогӀа боккха болх хилла цара беш. И совет делегаци эцу хенахь иштта цхьацца международный конференцешка, симпозиумашка, иштта дӀасахьа баханчу меттехь, массо а меттехь и бухахь уьш кеман тӀера охьабуьссале карабойтуш хилла Ӏабдурахьман Автурханов, шен болу шина-кхаа накъост царна. ЦӀа даладе тхан къам, юхадерзаде тхан къам бохуш, хӀаллакдина долу, геноцид дина йолу тхан къам юхадерзаде бохуш, иштта цара еш йолу протесташ, уьш царах Дала, эцу кхаа-веа хьегна долу къан, цунах Дала цхьа бахьана нисдина дона, вайн ма-хаъара, 1953-чу шарахь иштта совет Ӏедало къам юха метта а хӀоттийна, реабилитаци а йина, дӀа цӀа дерзаде, цӀа даха мегар ду аьлла, иштта бакъо елла 13 шарахь. И бала а теккха вай къам, вай даймехк цӀа дирзина ду. Кха вайн ма-хаъара, 1991-чу шарахь совет пачхьалкх, совет импери йоьхначул тӀаьхьа нохчийн къомо шен маьрша йозуш йоцуш йолу пачхьалкх меттахӀоттийна, нохчийн пачхьалкх Ичкери аьлла цӀе а тиллина. ТӀаккха 1994-чу шарахь, 23-чу февралехь, гӀалахь хилла болу гуламехь, вай дуьххьара хилла волу президенто и де, иза 30 шо хьалха ду иза, и де, и вай махкара арадаьхна 23-чу февраль къам меттахӀоттон де ду хӀара. Кхин вай къоман тезет де дац, кадамаш беш, вовшийн тезет хӀуьттур дац хӀокху дийнахь. Вай къоман юха къоман меттахӀотто де ду хӀара аьлла, иштта дона кхайкхам бира. Ткъа вайн ма-хаъара, вай сатестар, и совет пачхьалкх йоьхначул тӀаьхьа вай маьрша пачхьалкх йийр ю вай, маьрша дехар ду вай. ХӀокху дуьненан юкъахь йолуш йолу бакъонаш царна вай хьал хӀума дӀа а нисдеш, лулахошна тешаме долуш аьлла, иштта Ӏалашо йолуш, вай дахар нисдала нийят долуш дара вай. Амма и жовхӀарса вай дуьххьара хилла волу президент Жохар Дудаевс, Дала гӀазотехь волу, цуьнан лаам, вай къоман лаам, иза доьна беза болу, иза дукха сихонца Российский империно юха шайн харцонца, шайн историяхь шайн ма-хиллара юханехь и харцонца, 1992-чу шарахь гуьйранна юханехьа боккха тӀом дӀа а болийна. вай даймохк а, ша болу даймохк бохош, къам хӀаллакдеш. Жима воккханиг а юха кхоа а ца веш, эцу заман чохь, 8 шо хьалха, вай нуьцкъала меттара хӀиттийна. Солпал вовшахтоха дуьтуш доцуш, арадаьхна хиллехь а, амма хӀинца керла исторехь а. Иштта оцу кепара бандиташ бохуш, боьха къам ду хӀара аьлла, конституци шайн пачхьалкх хӀара йохийна кхара аьлла, иштта бандитизмцаний, террорцаний, бусалба лаьтташ болу къийсам нохчийн къомцаний бац аьлла, юха иштта харцонцаний цӀе а тиллина, ша долу къоман шайн тӀеман эскар болуш болу ша болу гӀирс а тӀетуьйхира цара вайна. Таханлерчу дийнахь вай нохчийн къам а, вай нохчийн пачхьалкх а шайга йийсаре лаьцна а ю. Эцу Российский импери таханлерчу дийнахь цара дӀахӀиттийна. Даймехкан къоман ямартхой кара дӀа а елла, хьайогӀуш ю, лаьтташ ю. Таханлерчу дийнахь хӀокху тӀедогӀуш долу хӀара 8 шо кхачар хӀара де а, кхидолу вай къоман, вай сийлахь долуш долу денош а цхьаъ де ларам, я пусар, я дагалецам, я кхечу агӀор цхьанне хӀуманца и бакъонаш а, и эс деношна леррина цхьацца долу белхаш дайта, сагӀа даккхийта, кхидерг дош алийта, и бакъонаш а хедийна ю. Хедийна ю вай къомах бу бохуш болу цхьацца болу ямарт нехан карахула. Лераме махкой а, тӀаккха иштта ду вай хьал, вай даймехкахь лаьтташ дерг таханлерчу дийнахь а. Оцу кепара и хьал делахь а, нохчийн къомо а, гӀалгӀайн къомо а шайна тӀехь йина йолу и къизалла, шайна тӀехь латтийна йолу харцо, и геноцид, иза йицйина яц. Нохчийн пачхьалкхо и йицйина яц. Нохчийн пачхьалкх Ичкери Ӏедало и йицйина яц. ХӀора шарахь а, вай миччанхьа, муьлххачу хьолехь вай хиллехь а, боьдуш тӀом, зама хиллехь а вай даймахкахь, вай хӀокху аренца делахь а, эцу деношна леррина вай иштта дагалецамаш беш цхьацца белхаш бу хьабохьуш. Иштта, лераме махкой, кхушаллера шо эцу юкъара ду дуьйна, кхушаллера шо, хӀара ша долу шо, 8 шо кхачарна, нохчой, гӀалгӀай къаьмнаш махкара доха а дина, Сибрех дӀадахийтарна, цунна леррина, хӀокху дийнан шарахь хӀара дуккха иштта дан леррина белхаш ду вай, мероприятеш волу цунах оьрсийн маттахь а. ТӀаккха дуьххьара дӀа хӀинца 23-гӀа февралехь а, Нохчийн пачхьалкх Ичкери правительство шен бина болу сацамца кхоьллина оргкомитет ю. ТӀаккха эцу оргкомитета декъашхоша бина хаза боккха болх бу, кечам бу. ХӀокху дуьненан юкъара, хӀокху Европера, тӀаккха кхечу болу махкашкахь а, иштта дукха пачхьалкхашкахь, дукха шахьаршкахь а, хӀокху дуьненан юкъахь дехаш долу хӀокху къаьмнашна, дуьненан юкъара международный институташна, массарна иштта цхьа тидаме лацийта, вай къоман тӀехь латтийна йолу харцо, и Россин пачхьалкхе, тӀаккха Совет пачхьалкхе, цул хьалхара хилла йолу Российский импери, церан ма-ярра церан юьхьаш гойтуш, тӀаккха дан леррина белхаш ду вай. ТӀаккха цунна беш кечамаш бу, цхьацца йолу меттигашкахь дика кечамаш дӀабоьлхуш бу, бина лаьтташ а бу. Масала, 23-гӀа февралехь а, иштта Польшин пачхьалкхехь а, Варшавехь а, церан коьртачу шахьарехь а ю вай леррина иштта экспозици йолуш, выставка йолуш, иштта леррина белхаш ду вай. ТӀаккха уьш шина-кхаа денна леррина ду эцу пачхьалкхехь а, цигара дӀа довлчул тӀаьхьа, масала, хӀокху Европера, кхин пхеа пачхьалкхехь хӀокху Европехь. Иштта белхаш ду, лераме махкой, хӀокху аренца, тӀаккха Туркойн махкахь, Канадехь, вай цигара болуш болу векалш беш кечамаш бу Туркойн махкахь а, цигара йолуш йолу диаспора беш цхьа кечам буй хаьа вайна, тӀаккха вай правительство юкъара декъашхоша кхин а кечам бу, иштта цхьа тӀаьхье хьалхе дӀабохур болуш бу уьш. Юха, лераме махкой, вай кхин а тидаме лацийта ду. Украин махкахь а вай пачхьалкхо, вай Ӏедало, церан коьртачу шахьар Киевехь а, Иштта хӀокху 8 шо кхачарна вай къам Даймехкара арадаьккхарна, цигахь леррина иштта международный конференци аьлла, иштта цхьа болх бу вай леррина. Цига Украин-мохк охьабоьлхуш вай пачхьалкхан коьрта Государственный комитет деоккупации олуш структурера декъашхой бу, правительство юкъара декъашхой бу. ТӀаккха дукха хӀокху дуьненан юкъара международный институташкара, тӀаккха тоьлла, масала, Европейский парламентера, тӀаккха кхечу иштта дуьненан юкъара институташкара нах бу цига вай эцу дуьненан юкъара и кхайкхийна йолу и конференци цигахь дакъалаца хьеший хир болуш цига охьабогӀуш. Дала мукъалахь, иштта и болхана цигахь вай бохьа болу накъосташа беш кечам бу. Вай ма хаьара, 2004-чу шарахь Страсбургехь Европейский парламент чохь бина сацам бу, цара и тӀелаьцна резолюци ю. 1944-чу шарахь 23-гӀа февралехь нохчой, гӀалгӀай къоман тӀехь совет Ӏедало латтийнарг иза акт геноцида ю аьлла, иза эцу хенахь тӀелаьцна резолюци ю. Вайна ма хаьара, 23-гӀа февраль 2018-чу шарахь Нохчийн пачхьалкх Ичкери Ӏедало, тӀаккха дуьненан юкъара адамийн бакъонаш ларъеш йолу организаци «Мир и права человека» олуш йолу Сайд-Эмин Ибрагимов хьалха волуш, тӀаккха Гаагский международный уголовный трибунале цига судехь чуделла вай Ӏарза ду. И Ӏарза тӀехь билгалдаьккха яьккхина ю вай, хьалха заман чохь Российский империно вай Даймехкехь латтийна йолу къизаллаш, цара йина йолу вай къоман тӀехь харцонаш. ТӀаккха иштта цу тӀехь билгалдаьккхина ду, хӀокху 23-гӀа февралехь совет Ӏедало цул хьалхара беанчу муьрехь, къаьсттина эцу муьрехь, эцу 13 шарахь совет Ӏедало вай къоман тӀехь латтийнарг, и къизалла, и геноцид, иза билгалъяьккхина ю. ТӀаккха и вай чуделла долу эцу гӀуллакхехь догӀана. ТӀаккха тӀаьххьалера хӀокху шина тӀамехь хӀинца керла российский демократаш бу бохуш болу хӀокху имперчаш лелош долу хӀара къизалла, иза вай билгалъяьккхина ю. И гӀуллакх вай къастам бен талла аьлла дӀакховдийна 6 шо зама ю. ТӀаккха цул тӀаьхьа вай эцу балхана векал бина болу наха, масала, Сайд-Эмин Ибрагимовс, кхин а вай накъосташа дуккха кхин а тептарш ду цига чуделла, кхин а как дополнительный материал кхин а эцу дойна тӀе. Ткъа вайна ма хаьара, цул тӀаьхьа ма хӀокху дуьненан юкъахь, Суьрехь, Гуьржийчохь, къаьсттина хӀокху тӀаьхьарчу хӀокху боккхачу тӀамехь хӀинца Украинехь, Россия империно ша лелош хилла йолу харцонаш. ТӀаккха цу хьокъехь эцу пачхьалкхаша, эцу къаьмнаша иштта оцу кепара чу кховдийна шайн агӀо цхьацца гӀуллакхаш а ду, эцу международный уголовный трибунале, эцу судехь. ТӀаккха цхьанниго цхьана кепара вай схьа шеко хилла яц. И зуламхо жопалле озорг хилар, тӀаккха вай цу тӀехь Дала мукъалахь и тесна дуьтуш дац, я дуьтур долуш дац. ИншааллахӀ, вай къомо, вай пачхьалкхо, вай чӀир оьцур ю. Вайна тӀехь лелийна долу вай массо а заманашкахь хилла йолу и къизалла, и харцо вайна тӀехь эцу пачхьалкхо, эцу къомо латтош йолу, цунах церан хӀокху дуьнен чохь долуш жоп дала дезар ду. Цунна вай цхьа а шеко яц, цу тӀехь вай къахьоьгуш а ду, хьоьгур долуш а ду. ТӀаккха, лераме махкахой, хӀара денош, хӀорш вай къоманна чӀогӀа хала даьхкина денош дуй, хаьа вайна догӀана. ТӀаккха вай Даймехкахь дехаш долу вай къомега боху вай: собаре хилалаш, собаре хилалаш, собаре хилалаш. Ларлолаш цигахь, ларлолаш, ларлолаш, шайн доьзалш ларбе, кегийрхой ларбе, эцу ямартхой нахах догӀана, церан харцонах. Дукха-дукха церан иштта догӀана, цара вайна кечйина долу хӀара гуранаш, эцу гуранашех, и ямартхой гуранашех ларде тӀекхуьуш долу къам а. ТӀаккха къаьсттина хӀокху деношкахь вай къоманна тӀехь латтийна йолу харцо, иза хаза чохь йовза а йовзуьйтуш, массара а догӀана доӀанехь вай дӀабаханиш а боьхуш, тӀаккха сагӀаниш а дохуш, ирх-пурх шу Ӏийр доций хаьа вайна. ТӀаккха иштта вайгара дӀабоху вай само яйта шуьга иза балхана. ДоӀанехь вовшийн доьхур ду-кх вай. АллахӀ Дела ву нисдеш верг, вай бахьанаш лелор ду. Вай ницкъ кхочу барамехь, вай мел долчу меттехь. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а ду, вай теш а ду. Дала шен цхьацца долу бахьанашца таханлерчу дийнахь Даймехкара вай дойла делахь, вай даймохк харцонехь Ӏойшина белахь, йийсаралле вай мостагӀчо лаьцна белахь. Амма шен тоьхна йолу цхьана заманал сов хӀара лаьттар долуш дац шуна, хӀара герга ду шуна. И Россия пачхьалкх, и Россия импери, иза ша нахана, кхечу къаьмнашна боьхна болу, бухуш хилла болу гуран юкъа яхана ю шуна, эцу гуран юкъара ер яц шуна, ша ма-ярра пачхьалкх а йолуш ер яц. ТӀаккха вай дайшкара дуьйна хӀокху масийтта бӀешарахь вай сатийсам йолу маршо вайн герга ю шуна. Цунна вай тешна ду шуна. ТӀаккха массо а заманашкахь эцу харцоно Ӏойшина, и шен маршоне сатуьйсуш, и шайн синош ца кхоош, дуьхьал и маршоне са а туьйсуш, лаьттана йижаршна, вай вежаршна, церан гӀазоташ Дала къобалдойла. Дала ша дикане кхачадойла вай дуьнен чохь а, эхартехь. Маьрша дехийла шу. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.